Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Koma brand mukujazeko ndi anthu. Jezeko ndi anthu. Amayi zikuyenda bwanji kuno? Ayi zikuyenda bwino. Mukhala bwanji mmudzi? Tukhala bwino ndithu zikuzwe. Acha bwino. Zikuyenda bwanji mmudzi? Tufurika. Tufurika kwambiri. Njala yavuta njala tusawa chogula chakudya. Ndalama azikusowa. Zoti tikagulire chimanga 100,000 ndiye kuti sowa ndalama. Ana kusukulu tulephera phunzitsa ndi fama ya masiye. Zikuyenda bwanji mmudzi? Bwana zinthu sizikuyenda. Tambudya gagaro bwera pachikale. Timaona ngati zinthu zisinda mandetsa no paralelo panopa sizili bwino ayi. Mudya gaga? Panopa tepe momwe ndadiladzane newo. Gaga uja ine ndimangoti kuti longwe kuno anthu mudya bwino. Ndipo nimbili chabe mene ilolo mbodza la kunkhuniza. Ndithu bwana wanga. Tufutika poti tuseka thandizo kwa inu mabwana kuti mutinenele. Tiyambu thandizika ife. Tabela. Timafunsa kuti zikuyenda bwanji kuno? Abambo. Zina sizikuyenda bwino. Odi panopa ngati kuli mavuto. Mandona menda valira. Sindiyena uvala yocho yayi. Mene mavalira musimene uvala yocho. Sindiyena uvala yocho yayi. Kwa panopa zinzuzika ine ndi mabata okunchewu. Ndina? Mabata okunchewu. Amabata? Mabata okunchewu. Mabata okunchewu. Woma panopa zinthu tuzuzika kwa. Simene uvala yocho. Sindiyena uvala yocho. Panopa ndingana wote. Kudya kwanga panopa sinaje. Simunaje? Ndusoja kudya. Ayi. Ndusoja kudya. Lunch simunaje? Sinaje panopa. Ndusoja kudya. Why drama? Kuti ndiyipeze. Ndikhayo ndivutikira. Ndiye ineyo sinazoleye kubayi. Sinazoleye kubayi. Ukade khamwe yonga kuba. Bwezi mutaona mwina watani manganya kula. Ndiye neme ndakuliramo. Kuba sinabebo. Ndiye baba nungolola kuti zivutika. Ndimafunsa kuti mukhala bwanji kumudzi? Brand banda uli apa kumudzi kuno mukhala ya mafuto ndithu. Ife achinyamara nalonjezedwa kuti dzalembedwa ntchito 1 million jobs. Koma panopa ndunena panopa ndithu tikuvutika ndithu. Achinyamara mapepa alinawo bwino ndithu koma tikungoyenda opanda chiyonse chimene tili nacho. Ndithu brand banda zinthu sizikuyenda kunena chilungamo sizikuyenda. Ndithu sizikuyenda. Mukavotera ndani pa 16 September? Kuvota kunena chilungamo tikufuna tisinthe boma limene lili. MCP panopa palibeso chawo. Tiyese ko UTM Kabambe ndamene tikumvotera. Imufuna Kabambe? Tufuna Kabambe ndithu. Kulongwe kuno tufuna. Chifukwa chani Kabambe? Munamba zotani za Kabambe? Kabambe tapako zambiri zola yeyo mokuzana ndi imene akufotokozera fundo zake zokomera achinyamata. Agendas ya UTM ndiyo komera achinyamata komanso anthu tonse. Ndiye panopa taona kuti MCP imene ayivotera padakali panopa sikuthandiza. Chavuta ndi chani ndi MCP kuti mukavotere UTM? MCP zonse zimene analonjeza sizikukwaniritsidwa. Mabodza achuluka kuti namize mabodza achuluka ndithu brand band adakunamiza ni mabodza adainamiza kuti anthu idzadya katatu lero siti kudya olo kamodzi sikakukwanaso anthu akulumbukira mbarara basi madeya sakupezeka mbarara ndi madeya omwe sakupezeka madeya anthu akuvutika ndithu ndiye brand band imene ndinganena abachiona kuti chaka chinocho pa September pano tikufuna tisinthe UTM ndimene ikufuna iloyemba. Amayi inu mukhala bwanji mmudzi? Mwamazuzo amwene. Mwamazuzo? Atikulira kwa basi. Tikulira kwa basi nkhani ndiyo mweyo ya njala. Ndiye zinthu sizikuyenda. Gaga sakuoneka. Zinthu zikungokwera. Timbatete siting'onong'ono 500 yonso ikusowa. Ndiye mapeto wake wana akutupikana panopa. Ndiye ife kwathu ndikulira. Kulira kwa basi. Mukavota bwanji voti yanu pa 16 September? Ine ndikavotera Kabambe. Tione kusinda. Ife tufuna tione kusinda ine tinanga ndaida mpira. Pena paliposa ndivele. Kuli konse akumvereni? Kuli palipo. Simuopanso kuli konse. Ine sindikuopa. Ine sindikuopa panthawi ino mene anafela chilimba kunkhala ngomuja ine sindikuopa panopa. Ndili olira. Ineso ndili olira panopa. Imfa imene jana kukutani. Imfa imene jana nalira ineyo sikuli mene wala wachilima mmanda. Ine ndinalira ineyo ngati mchimwene wanga. Ine ndikhuza kwambiri. Ndiye jana amene akotela kongresa amene saganiza bwino. Akongresi ala kwa chiyani? Akongresi akulakwa zambiri. Chifukwa nthawi ya kampeni achinzawo amatsitsa zinthu koma iwo ali ndi moyo wa usatano wa ufiti
kumangotsitsa zinthu kumangokweza zinthu daily mashopu chimanga chabwino atangotsitsa kwa moyo okhawo kuti ifeyo tichile koma sizikutheka ayi ndiye kavotera kongresi ndi chani ayi ndathokoza kwa yemwe basi inu yemu basi zikuyenda bwanji kumudzi kwa nkona kuno zikuyenda bwanji kuno ndi Kabambe Abraham Kabambe kuno basi ndi Kabambe ndimaona ngati kongresi congress party kumene iliko ingonyamukiratu inyamuke zipita asatikakamize kuti tavoterenso ayi sizovotanso yayi koma sizokakamiza ndipo siti kumufunanso Kabambe ejena amene Chakwera azipita ina Kabambe ndi alakwa chana Chakwera kuti azipita mabodza anachuluka mabodza tizidya katatu komano kutiopsezanso amalawi akutiopsezanso pano akopsezani chani tisadandaule tikadandaula atimange atimenye akumatuma anyamata atisenga ablani panda mwaona ine anyamata atisenga kuyenda paliponse tikadandaula odandaulayo amangidwe amenyedwe nde ife zimene zatotopa nazo tikufuna Kabambe president wa chinyamata president odekha president omvetsesa amene ife tikumudziwa bwino ngakhale ineyo ndagwirana ntchito kunyumba kwake akundidziwa iyeyo ndi munthu wabwino kwambiri amalawi amve ndi munthu wabwino ndi munthu wachikondi mwagwira kunyumba kwawo ndakhala nawo Kabambe ndi akazi awo akundidziwa ndi munthu wabwino ndi munthu wachikondi ndi munthu amene akhoza kutithandiza ife munaona inu kwacha amene anayigwirira leroli 100,000 kwacha thumba la chimanga zomvetsa chisoni ablani banda ndithu ta ablani banda chabwino amayi zikuyenda bwanji kuno mukhala bwanji kuno kwa nkona kunoko ndema dzina lanu choyamba ine ndine Chikosa Silumbu ndimakhala kuno kwa nkona kunoko ndi mavuto okhaokha china chilichonse chakwera ndithu chakudya chimene moti thumba la chimanga pano palafika pa 110,000 tikati tadye ifeyo panopa anthu akunoko ndokuti mbatata imene abwera kumene mbatata ake sosakhwima mizimbe mupulumukira mbatata pano mizimbeso mizimbe tosakhwima ati anthu akumapita madimba kubakachola timbowa njala kunoko ndeyachuluka kwambiri zinthu sizikuyenda ayi olo pang'ono ndithu ayi chabwino tathokoza kwambiri menemo ndi mmene kungolawabe pang'ono anthu ali ndi zambiri zokamba mwankona muno Brian nthawi kuti tikhale nayo mwina zitha kukhala tibola koma apa ndi nthawi kuti kupanga kuti tipitirire kukamba ndi anthu momwe akukambira mavuto awo ndi nthawi Brian yosagwira titha kuchezera pano kumva mavuto a anthu mavuto ndi ambiri kuti ukambe ndi munthu mmodzi kumachita kuti ukufuna uchokepo koma akanali ndi nkhani ukufuna uchokepo akanali ndi nkhani amalawi pakadali pano bambo wanga mukhala bwanji kumudzi kuno ndi mavuto anthu bwanji amene mukumana nawo tikumana ndi mavuto osiyana kwambiri zedi njala pali njala kubasa oti chimanga chatulaso kapikilika timagula 10,000 ndiye chosakwananso mnyumba kudya ndi wana yayi moti tili pa mavuto kubasa moti zolephera kunena pa 16 September tikusankha president mukavota bwanji tikavota Watokota Kabambe ndi amene tikufuna mwina nkuonako zina mdziko muno mufuna muone zina mdziko muno tifuna tione zina zili pano bwanji zili pano ziliona kuti sigawo lotsogolera anthu yayi koma nkupha kwa anthu kumene kufa kuganizira anthu sikutelo yayi chavuta nchani malungu makamaka chavuta kugawo la chakudya mudzimu muli njala kuli njala yoopsa ndiye boma ili lione kuti siluganizira kumbali ya njala kuchakudya wanthu wayayi ayi chabwino ndathokoza kwambiri atsogoleri zikuyenda bwanji mmudzimo mavuto kwambiri zinthu sizikuyenda bwino yayi panopo nkhani ndi ya njala komanso katundu akungodula pafupi ndalama ikungogwa monga mmene zikukhaliramo ndiye olo panopo ngakhale munthu wakumudzi olo kulafereza kumene sangakwanitse yayi thumba 100 pa 16 September tikusankha president mwapanga kale chisankho ndi chovotera Dr. Kabambe ndithu nyasi zimene zili pano pozi ndathokoza kwambiri mmenemo ndi mmene atsogoleri muli bwa tili bwino kaena zikuyenda bwanji kumudzi kunotu zinthu zavuta kwambiri chavuta nchani kuvuta kwa zinthu zonse za umoyo wa munthu zonse zavuta kunkhani ya chakudya kusowa kwa makobiri chilichonse chovuta panopa pa 16 September tikukasankha president Dalitso Kabambe palibenso wina ndi amene akhoza kukonza dzikoli Dalitso Kabambe ndi amene akhoza kukhoza Malawi
Chabwino. Ndatokoza kwambiri. Mmene ndimene anthu akuyankhulira kuno kafe. Kulilongwe tu kuno. Kulilongwe ndi zomwe ndimanena kuti brand tikufunika tsiku lonse kuti amalawi afotokoze mavuto awo. Amalawi pano pakupasa 30 minutes kuti afotokoze mavuto sikukwana. Nthawi sikukwana. Amalawi ali ndi mavuto ambiri kuti afotokoze. Tikufunika tsiku lonse ndithu kuti afotokoze mavuto awo bwinobwino. Tiyembekezere zotani pano kafe? Nsonkhano tatsala pang'ono kaponya voti ndodzako pa anthu. Chomwe tingayembekezere pano ndichonera kuti akabambe tsiku la lero akufuna awapatse anthu zifukwa zoti akaponyere voti pa 16 September chaka chino chifukwa msonkhano umenewu ndi wakampeni. Kabambe afika pano amapereka moni kwa anthu osiyana achenanso ta Kabambe. Achena aponyeza giya ya chipani komanso avala ngati kanyamata kuti masiku ano kampeni yomwe yavuta ndi yachinyamata. Ndiye nawonso aponyeza kachinyamata ndithu. Iyayi Dr. Dalitso Kabambe afika kuno kuimbira anthu limene labwera pano ground ladzaza ndimakayikira kuti kumalidzadza ground ili ndipo momwe amafika pamalo pano Kabambe Brian panali katondo tatuwiratu panali katondo anthu kubwera mkatimo anthu athinga amadikira kuti akabambe afike pamalo ano ndipo anthu awalandira. Ndaonanso pabwera mafumu ambiri pano tentirukoyo mafumu okhaokhananenso nthawi nake ndinakhala chakumeneko kuona mafumu amene abwera pamalo ano ambiri kusonyeza zoti inde ndikulilongwe kuno kwa Ngona komabe akabambe kunoko awalandira. Atingi anthu panopa akufuna azimva kuti kodi zifukwa zoti tikamuponyere voti wakuti ndi zotani, zifukwa atipatsa zotani, ndi anthu akufuna ndithu amve mfundo masiku atsala ochepa apange chisankho kuti akaponyere voti ndani pa 16 September. Pangotsala masiku 198 umatero right? 198 yes. Pangotsala masiku 198 kuti tikaponye voti. Dr. Dalitso Kabambe abwera kuno to make a statement kuti UTM osasewera nayo ya. UTM osasewera nayo. Zikuoneka kuti akonzeka. Nawo akonzeka. Akuyenda ndi mdidi, akuyenda ndi mphamvu, zikuoneka kuti akudziwa chimene akuchita. Akudziwa chomwe akuchita, taona khala kupita kumpoto, taona khala kupita kulowa shiye, taona ndithu akuyenda akhalenso ndi mauso stop simuno mulilongwe ku Central Region wiki imene tikuyamba nsonkhano imene wangoyamba. Ndezi kusonyeza zoti nawonso ndithu akonzeka kukopa anthu kuti akavotere. Unganene zotani tili ndi makamera komanso mwina amene akutimvera mmene anthu abwerera pano matenti onse adzadza uko kwadzadza mafumu uko kwadzadza anthu oyitanidwa zikutanthauza chani zimenezi? Brian zimenezi zikutanthauza kuti anthu akufuna atamva nafotokoza kuti patsala masiku ochepa anthu afunika apange chisankho kuti kodi asankhe ndani pa 16 September pano. Nde anthu abwera ndithu mwa unyinji mbali mwena mpaka nakhala mphepete mwa mpanda achinyamata amenemo anthu abwera ndithu ambiri kufuna kuti amve pano pa zipani zambiri zizikhala zikuyenda zipani zosiyana ma president amene akuyimira zipani zazikhala kuyenda anthu akufuna azamve mfundo ndipo akabambe lero chimene akuyenera ndikuwafotokozera amalawi amene asonkhana pano kuti ali ndi zifukwa zanji zoti ikamaza fika pa 16 May akachonge pamene pali chithunzi pa 16 September tufuna so pa 16 May ndi sulimenda badwa na fetu muna zote kagatufuna tikavota sanga koma pa 16 September amalawi yawo akudikira mve kwa Kabambe kuti kodi akachonge pamene pali chithunzi ndi dzina lawo chifukwa chani. Ndiye zimenezo ndi zomwe anthu abwerera apa kuti afuna amve komanso akabambe adziwe zoti akufunika awauze zifukwa zimenezo amalawi. Chabwino ndiyetu kwimbira wanthu limene labwera pano pa Ngona ground. Dr. Kabambe ndi amayi afika tikukuperekani tsopano kunsanjaku amene boma ili lokugwa kale ili ulemu wanu bwana hawindo ya masana ulemu amayi maulemu onse akhale m'malo mwake chifukwa cha nthawi. Ine ndayima pano kuyimira amayi onse ndi mavuto onse amene tikukhudzana nawo. Mavuto sungachite kunena chifukwa wina aliyense akuchita kuona zikuchita kuonekeratu eti wina aliyense akuona kuti tikuyenda mu mavuto eni oti mbuyo monse musilidakhalepo nawo. Pano tikudziwa bwana kuti inu muli ndi kuthekera kokonda chipani chathu ndi kupita kutsogolo ntchito iyi mukuyigwira. Ndipo ife bwana tikutsimikizireni kuti ife ntchito iyi simugwira nokha tigwirira limodzi. Ntchito imeneyi bwana tigwirira limodzi chifukwa tikudziwa kuti inu ndi amene mukati mwatenga dzikoli
amene tikuwaonawa sitiaonanso chifukwa chonena kuti mavuto amene achuluka ndi kusowa kwa ndalama. Ndiye ife tikudziwa kuti inu ndinu katswiri amene mmadziwa za ndalama. Mavuto amenewa mudzathana nawo, ndipo mavuto amene ifeyo tikupeza ngati amayi ndi ana pakhomo sadzakhalapo. Ifeyo tili ndi kuthekera kokutsimikizirani pano bwana kuti ife tikavota. Ifeyo Lilongwe ikavota, Malawi ikavota mwa Mtima B, komanso tikavota ndi khama, komanso ndi kuwawidwa mtima chifukwa cha nkhanza zomwe adatichita. Adatipanga nkhanza, bwana adatiphera mosadziwika bwino, ndipo inuyo mwabwera mwadzatichotsa misozi imeneyo. Tikudziwa kuti 2025 ino pa 16 September bwana mukutenga mpando. Ndipo bwana tikutsimikizireni kunena kuti inu mukakhala pa mpando zinthu zikayenda bwino, abwana aja alipo panopo mukabwezere kutchali chikuja kuti azikayimba makolasi awo ndi kunena mavesi, chifukwa ifeyo taona kuti ndi olephera atilephera. Tikutsimikiza unoti boma ili ndilokugwa kale bwana, ifeyo tikukulimbikitsani kuti tigwira nanu ntchito zonse zikhala m'malo mwake bwinobwino. Ndi mawu amenewa ndikuthokozeni bwana chifukwa chondipasa nthawi yoti ndilankhule ndi khamu lomwe afika pano. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri amene anali amayi amandambwe amene ali a director a azimayi kuno ku Malawi kuno. Bwana President, mukaona anthu mavenda mwaiko okha ngodzinyamukira kukamba kuyenda mu msewu, ndiye kuti boma limenelo lagwa. Zikangoyamba chonchi chamene zayambira muja boma palibe. Konzekerani Bwana President kuti pa 16 pano cabinet yanu sankhiranitu ndi muziyenda nayo mthumba kuti pa 16 pano muzakhale mukutenga boma linkumapita nawo tsogolo. Pa nthawi ino ndayitaneko amayi amakuta amene ali a advisor mu office yanu ya President. Zikomo kwambiri President. UTM tsogolo lathu SKC Dr. Dalitso Kabambe, ulemu wanu a president wathu UTM Dr. Dalitso Kabambe, komanso ndi amayi akunyumba kwanu mulandire ulemu, komanso ulemu a Secretary General Honorable Patricia Kaliati mulandire ulemu wanu, komanso Publicity Secretary Bambo Njawala, ndi ena onse a Regional Governor ndi committee yanu ya region nonse, a DC Governor committee yanu amene mnapemphera pano aliyense pekha alandire ulemu wake. Bwana, ine nditamva kuti niyo mubwera kuno kwangona, natelo kuti kunoko kwagona kuno ndiko kuliru product ya UTM. Uyamba UTM tidapita kuno kwangona ndunama ine. Ifeyo anthu achigawo chapakati bwana timatiti kuuzeni kuti anthu akuno, anthu a dziko la Malawi ena akumatelo kuti yayi koma kumeneku nkumene kuli chakudya, koma kumeneku nkumene kuli ndalama. Mwaona afumu mene akudandaulira akuti kuli chakudya kuno bwana. Maprogramu ngati amene aja amanena kudziko kunene kuli kukhala nifi anthu panopa fetereza uja akupita panopa kumamizi, ndiye kuti athira chimanga cha lerochi adzathira chimanga chanu bwana tikadzala inuyo mutakhala president wa dzikoli. Njala imene ilipo kapena kusowa kwa chitetezo kapena tinene kuti kuvutika kwa anthu a dziko la Malawi kuli dziko lilonse makamaka chigawo chino chapakati. Ine naima panode kwathu nkuntchisi koja andawira tiye ikalumo komanso tiye chawanda kuliso kwa mkanda kunchinji kuli kwatambala kudedza kuli kwa vusojele kuntchisuku kuli kukasungu kachulowa matambe. Njala yake nchimodzimodzi umphawi wake ndi osati nkunena dziko lino la Malawi amene ulili. Pali anthu ena amene ali kuchipani china koma mtima wonse akuyembekeza inu bwana. Anthu maganizo awo onse a dziko lino la Malawi akuyembekeza inuyo na amene Mulungu apulumutse. Ena adachitapo, ena achitapo, tufuna munthu amene sanachitepo na amene tikufuna ife.
kuona chigawo chapakati imene akuzunzikira munthu sanganene kunena kuti iyayi kapena mamega farm programu ya mamega farm ija kuti ndifotokoze pano amene yayendera chigawo chapakati mukhoza kumva chisoni chifukwa munthu amene amalembedwa kuti uyuyo mpatse fertilizer kapena ali mega farm amapereka 1.5 million kuti alembetseko okha dzina lituluke komanso kuti alandire fertilizer amavutika zedi anthu ndipo amene alandire fertilizer si munthu wambayi dziko la Malawi lili ndi anthu 4 or 5 amene lapeza benefit ku president amene alipo panopa chifukwa cha chimenechi ngakhale amene ali chipani chinacho tiluvutikira limodzi kuma midzi kuli njala ya dzaoneni ndipo munthu sangasimbe za mavuto a dziko la Malawi. Pomaliza amati kupatseni mawu yawo bwana inuyo kotengani wina aliyense ngakhale wina mukuona akuvala makaka yena ameneyo mumtima mwake akuganiza za inu akakhala mukhale mawu yanga yomaliza mukhale ngati mbewu ya maungu ukadzala pano imathuka belekera mu munda mwa neba. Zikomo kwambiri inunso mutero zikomo kwambiri bwana. Mmene njala ilimu aliponso apa opanga mphamvu amene ali mphamvu zomapanganso za kongeresi ndiye chibakera mwambatu. UTM tsogolo lathu Dr. Saulos Chilima Dr. Kabambe chaka chino zikomo kwambiri akuti Mai Kaliati mahopo anu ali apo ndapereka uthengawo. Choyambirira mundilole ndipereke ulemu kwa president athu Dr. Dalitso Kabambe komanso Mai Bridget amene muli nafe pano ulemu wanu amene mukhala first lady pa 16 September chaka chino. Akukwana tweti? Maulemu akhale m'malo mwake chifukwa cha nthawi. Ndimafuna kuti masana ano ndinene kuti koyambirira UTM tikamati UTM sitingatchule UTM popanda kukumbukira Dr. Saulos Chilima. Dr. Chilima anali ndi masomphenya akulu kwambiri. Ndikuululireni lero masomphenya amene amakamba Chilima ndi masomphenya omwe aja amakamba Dr. Banda akamuzubanda. Masomphenya amene aja akamuzubanda akamayankhula amati ndikufuna anthu anga adzigona atakhuta. Samatero nanga? Anthu anga samagone nyumba zodontha. Samatero nanga? Amati anthu anga ndikufuna adzidya chakudya chotani kodi chokwanira komanso adzikhala ndi zovala. Masomphenya amene aja akanakhala kuti abale athu awa lero sanachite chipongwe kuwapanga Dr. Chilima nkuwakhazika pa benchi apo. Bwezi lero anthu fe tikudya katatu. Bwezi lero tikukhala ndi mtendere. Bwezi lero Malawi ali Malawi mmodzi. Chifukwa Chilima amanena kuti mene amanenera akamuzu amati Malawi ndi dziko loti tikuyenera kukhala anthu amodzi, tikuyenera kukhala anthu ogwirizana. Achilimanso amanena zomwezo koma masomphenya amene aja anayikidwa pa benchi. Ndiye mukuchidziwa chifukwa chake ndiye Achilima nkakondotuza miyambi. Ndiye ndimafuna mumve mwambiwu. Ndati ndifuna mumve chani kodi? Akuti khwangwala akadya mtedza onunkhira saona patali mumasulira nokha. Ndiye anapitirizanso kunena kuti akuti mulimi wa nzeru samadya mtedza wa mbewu. Mumasuliranso ndani kodi? Lero tikuvutika zona, dziko sili kuyenda bwino. Anyamata akuvutika, amayi akuvutika, ogwira ntchito akuvutika, amene sakugwira ntchito akuvutika, angunga a business ndi anzawo onse akuvutika. Chifukwa chokuti mulimi wa nzeru sadya chani kodi? Kamundimvesesa kaya. UTM ndi chipani chimene chikusunga masomphenya amene angatukule dziko lino. Ndipitirize. Lero mafuta akusowa. Nthawi zonse panzera wa mafuta yayambiranso kumizera ndayiona. Chakudya chakwera mtengo, chimanga chakwera mtengo, zam'magolosale zakwera mtengo, mandasi enieniwa akwera mtengo, zitumbuwanso dzatani kodi zakwera mtengo.
koma nkhani yake tunena kuti akuti boma ndi lomweli, si chipongwe chimenecho. Ati mukakhala pa nzera wa mafuta kaya mwagona pompo mudziti inde tagona pano koma boma ndiliti kodi. Ati mukapita kugula buledi mukampeza buledi ali 3000 kwacha mudziti tagula 3000 koma boma bendiliti kodi, ndi lomweli. Pali nzeru pamenepo. Chimenecho nchipongwe kumeneko nkutukwana kuwatukwana Amalawi. Koma Amalawi ndifuna ndikupempheni pa 16 September tikapange chiganizo cha nzeru. Mmene zakwerera zinthu m'Malawi muno, vuto lalikulu limene lachitika ndi kuchepa mphamvu kwa ndalama yathu yakwacha. Ndalama yathu yachepa mphamvu, wina sakunamizeni. Ena akumanena kuti mavuto amene wanga dziko lonse lapansi. Ndifuna ndikuwuzeni amene mmayenda tapitani pa Tanzania pompa. Tanzania mmene ikutukukira. Mupite pa Mozambiki pompa. Mukaone mmene Mozambiki ikutukukira. Mavuto awa ngakwathu konkuno chifukwa chokuti utsogoleri sukuyendetsa bwino chani kodi zinthu. Ndiyeno chifukwa chokuti tili mavuto azachuma tikuyenera tikhale ndi munthu president amene chumacho amachitani kodi amachidziwa. Kaya mundimvesesa abale anga, tisapange mistake, tisankhe munthu amene osati akayesere koma akapange zinthuzo zikatani kodi zikatheke. Ana awa aku university akuimba kuti nzeru izo nzeru awo mwafunsa amenewa akumagona ndi njala chifukwa soya watani pano wakwera. Ndetu unena kuti chuma chikhale bwino pakufunika president amene chumacho akuchitani kodi akuchidziwa. Ndiye Dr. Kabambe ali apawa. Iwowa ndi amene adayendetsa chuma nthawi imene Peter Mutharika anali president. Anali ngati governor wa Reserve Bank. Amagwira ntchito iwowa ndi munthu mmodzinso amene anali katswiri mdziko muno, Honorable Gudo Gondwe, mzimu wawo use mumtendere. Anthu awiri amenewa ndi amene anamanga chuma. Ifeyo lero tikamanena bora ni nthawi imeneyo zidaliko bwino, amene ankapangisa kuti zikhaleko bwino munthu wake ndi uti kodi, ndi uyo ali apa. Anali governor wa Reserve Bank. Tikatitu governor wa Reserve Bank ndi amene amaona kuti chuma chathu chisatsike pansi ndi dzipanga zotani. Ndiye iwo amene amabwera kukhala governor wa Reserve Bank 2017 adawapeza ndalama yathu yakwacha ili pa 732 kwacha. 732 kwacha ku dola imodzi. Anakhala dzaka 4 ali governor wa Reserve Bank adayisiyanso ili pa 732 kwacha sidatsike. Iwo adampeza Nilima ali pa 50 kwacha, anakhala dzaka 4 Nilima anamusiya ali pa chani kodi pa 50 kwacha pompo. Iwowa Nima osati Nilima, ife kwathu kutete kudedza timati Nilima inu. Adamusiya ali pati kodi ali pompo. Thumba la chimanga adalipeza lili 18,000 kwacha 2017, mena amachoka 2020 lili pa 18,000 kwacha pompo, silidasunthe kupita mmwamba kapeta kupita mmusi. Koma kungotenga boma ili kuchoka 2020 thumba la chimanga limene Akabambe adalisiya lili pa 18,000 lili pa bwanji lero? Lili pa bwanji lero? Tikutidwa Akabambe dzaka 4 thumbalo silinasinthe chani kodi mtengo, koma dzaka 4 zimene dzidzi yachoka pa 18,000 kufika pa 100,000 pamenepo zayenda ngati. Ndiye tikamanena kuti Dr. Kabambe Reserve Bank governor amakhala ngati mmene amakhalira kholo pa khomo. Tiyerekeze mayi amene akugwira ntchito kapena bambo amene akugwira ntchito pa nyumbapo. Ndeno bamboyo amadziwa kuti ndalama imene ndalandira kaya ndi 1,000 kwacha iyi, amayi ndi asire 800 kwacha aonereza pa nyumba mwezi uno, ka 200 kansunge mthumba mwangamu mwina nkhozo ponda tomato pena. Koma bambo opanda nzeru amatenga 800 amakamwera mowa, 200 amasira amayi. Zomwe tikuziona lero mdziko muno 800 ikumweredwa mowa, 200 ndi imene Amalawi tikugwiritsa chani kodi ntchito. Ndi chifukwa chake budget amanena mucha akuti chaka chino interest yokha chiongola dzanja chopereka kwa anthu amene tabwereka ndalama ikhala 2 trillion. Zimene zitanthauza kuti tikungokongola ndalama kumene kulowera ndalama kusikutani kodi. Akabambe adapeza ngongole ili pa 3.2 trillion 2017 mena amakhala Reserve Bank governor. Mena amachoka ngati Reserve Bank governor 2020 anaisiya ngongole ija ili 4 trillion. Itangokwera ndi 800 billion yokha. Kuchoka 2020 kufika lero dzaka 5 zimenezi. Panopo ngongole inachoka pa 4 trillion. Pano yafika pa 16 trillion
chaka chinocho tikamafika September tikamakavota ikhala ili 18 trillion. Mukundimvesa amenewo? Ndeno mtondo wake ndi uti kodi umenewo. Iwo waso anakhala budget director nthawi imene abingwa Mutharika anali president. Budget director atu ndi amene amagawa ndalama. Izi zipite ku mankhwala, izi zipite ku misewu, izi zipite tikagule zida za nkhondo, ndalama izi zipite tikagule mankhwala mchipatala. Amene amapanga zimenezozo ndi reserve ndi budget director. Ngati mmene alili amayi anu tingotero eti kwangona kuno amayi anu amenewo ndi budget director wa kunyumba kwanu. Fa amenewo ndi amene ababa amasira ndalama kuti ndalama iyi ana adye ndi asira 1000 amama anzeru amapita kunsika amabwera pansika ndi amadzagula mepa tomato chanchani zonse 800 kwacha 200 abasunga kaye kuti mawa mwina ababa sakhalanso ndalama ka 200 kakhozongogula tina anabe nkumenya kambamu kutani kodi kudya. Pamene akakhala kuti amamawo ndi opanda nzeru, aliponso amama ena opanda nzeru mwangona muno, abambo asira 1000 amatenga 800 kwacha kwasewera juga ukadyetsa, akamachoka umeneko ndi 200 eyo ndi ayambene kuyang'ana zoyang'anayang'ana pansewu. Boma ili zimene likupanga ndi zimenezozo, akutenga ndalama zambiri ino nkumangogawana kotsalirako nkamene inu ndine akuti kameneko ndeti dzigwiritsa ntchito ngati dziko. Ndi chifukwa chake tunena kuti tikufuna Dr. Kabambe, osati kungoti ife yoti ni president wa UTM. Ndifuna ndikuuza na president ndinayenda ndimalize ndi mawu awo. Ndayenda ndasungulira kulilongwe kuno. Zija kunena mayi makuta nzoona. Ine ndakumana nawo anzanga MCP amene andiuza kuti ayi ifeyo tivotera Kabambe. Chifukwa chonena kuti tidaganiza kuti tikakhala ndi wathu wa Congress president zinthu ziyenda bwino koma dzatikanika. Sitingabwere kwanuko tuchita manyazi. Koma voti yokha ili muchani mwathumu kodi? Mumtima mwathumu. Apanso alipo ena amene nawonso voti mumtima njandani kodi? Ndi anu Dr. Kabambe. Mukonzekere kukonza chuma cha dziko lino. Ndi mawu amenewa Ambuye akudalitseni dziko. Zikomo kwambiri Njawala, zikomo kwambiri. Akuti tu a president akuti akukonzekera kuzabera zisankho. Ndendi kuti tu mukafuna kubera zisankho umafunika mukhale kukonzekera anthu akukondani. Panopa amalawi sakukukondani kuti mudzabera bwanji. Kodi mudzamsogolera munthu amene sakukufunani. Ndezanu mukumangana zopusa ndikudziwa kuma office kwanuko mukuti oyi ayukunde koberera zisankho. Tikudziwa kumene mukubisala. A president sindinena zambiri pa nkhani imeneyo. Ndi apemphe akweni mayi Patricia Kaliati ndangoti ndi apemphe koma mukuona kuti masangala kale mayi Patricia Kaliati. Chibagira mwamba UTM Dr. South Chilima, Dr. Dalitso Kabambe, Your Excellency, the President of UTM, Dr. Dalitso Kabambe, Your Excellency, the First Lady of UTM, Madam Kabambe, Dr. Tumbuka, the Secretary General, Thank you. Akulu ose, akulu wanga ku nation, ku CC, ku region, ku ma district, ku ma constituency, akulu ose amene muli pano moni nonse. A president atolemekezeka, takunyadirani kwambiri chifukwa mwazatiyendera kuno kwa Ngona. Kubwera kwanu ndi Dalitso wa kuno kwa Ngona kudziwa mavuto anthu komanso kuti tikuuzeni ifeyo anthu a UTM ndi amalawi onse amene akutimvera kuti alliance jameti imene akuti ena akhala 5 years komanso ena kuzakhalanso 5 years yatheka inathekera ku parliament. Inathekera ku parliament chifukwa munthu anabwera kuzanena kuti njelo amene ndikuziwa ine ali ku UTM and you are our angel. And we thank God tukuthokoza kumwamba chifukwa cha chimenechi kuti anthu ena azitula
tikuyamikireni sononse amene munangoganiza mulikwene akamayankhula lithimise magesi maganiza kuti ife tilibe majenereta tinadziwa kale kuti magesi ndiodula amalawi akulephera kukhala ndi magesi m'manyumba mwawo ndiye kuthimisiranso mzimayi tithokoze kuti mmatinjenjemera nthawi zina zikomo kwambiri. Asogoleri pakafika munthu ponena kuti tamenya kampeni yonse m'malawi muno kumuyika wina pa mpando lero kuti thimisira magesi ndiye kuti kutha kwa mphamvu kuja ndikuti ndikumeneko mumaganiza kuti ife 2019 2020 tingagwira ntchito yaulere mulungu asatilipire asavomereze kuvomereza ku parliament kuti ine si njelo ayi tithokoze mzimu wa Dr. Sausilima mzimu wake use mutendere. Please don't take us for granted. Medi mazunguli ya ziko lonse la Malawi maganiza kuti ndife opepera koma timadziwa kuti tini njelo wathu and guiding angel ndamene amayenda nafe nthawi zonse and panopanso tini njelo wathu guiding angel amene wakusonyezani inu kuti sinu njelo ife tipeze njelo wina guiding angel wathu watiuza kuti njelo wathu kuyambira lero mpaka na pa 16 September ndi Dr. Dalitso Kabambe and we thank you very much for endorsing. We thank you the President for endorsing Dr. Dalitso Kabambe in Parliament. That is the angel of UTM and the one amene afuna kuzayimirira chaka chinocho kukhala president pa 16 September pano. Tikuthokozeni kwambiri kuti munavula nyota yanu mparliament imene muli aphungu onse adziko lonse la Malawi. Alliance imene manena ija kuti ayi alliance ena kukakamira kuti ayi ndi boma lakuti lero tu alliance jana kaivomera tinakapangira ku Kamuzu Institute lero aivomera parliament kuti kasankheni wina anangolephera pang'ono nena kuti kasankheni Dalitso Kabambe amene akuima mapazi mu SKC pa 16 September pano 2025. Tikuyamikireni kwambiri. Ife timayembekezera unena kuti munthu amene apita ku sukulu sangakakamire zinthu zimene Mulungu sanampase. Mulungu akapereka ndipo anthu ochitira umboni analipo ambiri lero chikho chikubwera ku UTM lero ekonchi yabwera ku UTM and amene akusogolera konchi imeneyi ndi Dr. Dalitso Kabambe. Mulungu akudaliseni bwana, the president of UTM, and it started in Parliament. You are just fulfilling it on 16th of September. Pa 16th September muzango kwanirisa Malawi tinakuuzani kuti izi zosakakamira izi zaini yake nchifukwa tikumayepanga zopotoza consultation imakhala before parliament aphungu amachita consult anthu awo akumakoswese kwawo akanene ku parliament zimene athwa kwawo zimene atani awauza. Lero mwatuluka parliament mukachita consult achinyamata ochita consult achinyamata ndi anyamata anzawo ndi achina Dalitso Kabambewa ndi anyamata anzawo amene achita consult achinyamata osati wina aliyense ayi. Asogolere simungabwera kuti panga ife mwano Mulungu nkuyang'anira zili choncho ayi sizingateke. Mulungu sagona tulo ngakhala mutayerekeza kuti mutali kwa Mulungu satani sagona tulo. And lero kumana kuti a opposition ndamene akupangisa kuti zinthu zikwere kodi wa opposition ali pa chiongolelero a opposition ali pa chani pa kaliyala nanga wa opposition wa pa kaliyala amayimba belo. Tikuthokozeni kuti ziko limwe alipasa kwa ife opposition and one of the opposition parties UTM tikuyamikireni kwambiri. And zimene timanena ife kunena kuti zinthu zikukwera mukweresa ndinu mitengo wani anthu mafuta Malawi muno sakata zikhala odula ayi chifukwa Malawi muno timalima soya timalima mpendazuwa timalima nteza ndipo mafuta onse amene kati azipanga mafuta odyesa Malawi yonse dziko lonse la Malawi lino anali anthu apa mchinja amene amalima nteza amene amalima soya amene amalima mpendazuwa komanso tikulephera kupereka kugulisa zinthu kunja zimene ife timapanga Malawi muno timapanga ngakhale na ndolo a president manena kale paja kuti kuchokera kucholo kumulanje Chilazulu Mwanza zilima na ndolo muzikagulisa ku India kupeja kuzibwera zinthu zina zinthu zizikhala zochipa Malawi muno zinthu zikhala zokwera Malawi muno chifukwa chona kuti ndi singano yemwe tikugula kunja toothpick yeni tikugula kunja nswachi weni tikugula kunja palibe zimene tupanga muno Malawi. Komanso china chimene chipangisa kuti zinthu zidule ndalama zikumabwera kuchokera kwa MRA anthu angogulira miyala kumayenda nawo matumba kumakagulisa kunja malomo kuti miyala imene japasa Malawi azigulisa okha azipeza ndalama zikhale matumba mwawo.
lelolo mtikumadandaula kuti koma opposition ndamene kupangisa iso izizi zakukulirani izizi zakukulirani changa chinaolera paliwo pa chilolo mafuna zinthu zikhale zanu ena ndikuwapangisa nthawi yachifunga ndikumayendesa mu ndege nthawi yachifunga kuti asova zimuyendera yekha munayiwala kuti mzimu wache ndi wamoyo lero chifunga chija tsopano chagundika chili malayi muno kupangisa mitengo yonse kukwera mitengo chifunga chinaononga chilima chifunga chafika tsopano pena paliponse mtengo wina liwonse ni mchere omwe ndiodula chani mtengo mafumu ambiri akumanena kuti ayi mwana ingwatcho lwatalakwisa asogoleri musatengere mawu amenewo zimene amalandira mafumu inu simukutani nawo simukulandira tikupempheni mafumu musapotoze anthu ndayenda maliro ambiri chimene amanena amati ayi mwana ndi wathu apange zolakwika ni mwana wathu apange zolakwika koma zolakwikazo zikuononga mtundu wachani wa Malawi sapona mafumu ndino amene mukuyang'anira anthu akuona ni njala anthu akugona movutika anthu akusowa chakudya izi ndiye zachita kudyereratu ndiye tisanene kuti tizana kuti mwana ingakhala ali wathu koma nzoonongeka amene omwe asire muzauza kuti mwana akakhale nawo kunyumba kwanu koma dziko la Malawi tifuna zinthu zitani zisinthe nkhani imene tikukamba pano yona kuti pa 16 September President amene tikufuna ifeyo Ndi Dalitso Kabambe amene moyo wake wonse ni manifesto wake wonse tikuyang'anira pandani pa munthu amene tikumuyang'anira yakhala ozidalira pa yekha osati omazidalira anthu pa iwo wokhayi lelolo anthu amanena kuti ayi muona nokha kumeneko lero takondwera kwambiri kuti ngakhalenso anthu a Central Region akudandaulaso za njala ndengati President amene kuti ayi ndisisa ndikweza chimanga kuti ndalama ya chimanga muzagulire fertilizer nanga inu kwakugona muli ni mindaso ngati ndiye kunoko akakweza chimanga inu munakolola ndiye amati chimanga chimene anakweza inucho imamati inu mukagula fertilizer muzilima kuti fertilizer kuno ndaonako minda kuno timanena paja kuti chimanga chisisidwe mtengo kuti wina aliyense wantawuni wakumizi semi abani azigula chimanga chifukwa chakudya cha Malawi muno ndi chani ndiye chimanga chonso chimalimidwaso kuno anthu akuno onso chimanga alibe msogoleri onso wakuno kulephera kudyesa anthu ache zili bwino sizili bwino ndengati President amene ali kuno amakhala kuno mafumu akuti ni mwana wathu akulephera kudyesani ndiye inu mungaloleso kuti akhalenso yemweyo muzigona ni njala chomwechi ngati tikupempheni una kuti chaka chimene chikubwerachi tasankha Dalitso Kabambe amene anali budget director kuyambira nthawi yonseyi ndipo dziko la Malawi limachita bwino chifukwa cha Dalitso Kabambe mmene amanenera publicity secretary akhala mipando yonse asogolera amene akubwera kumbuyowa amakhala nawo ndikumalangiza lelolo timakamba tithokoze kuti anamtenga mafuta mwale koma mwamutenga mafuta mwale too late mazi atachita kale katondo ng'ombe zang'ana kale kungolo palibe chimene angapange iwo ndalama mungozinyambita zina mungozimiza zopanda ntchito sizikugwira ntchito Malawi muno amene amathandiza achina Malemu Bingu achina Professor Peter Mutharika anali anthu amene ajawo koma makhala ndi magulu ama 8 one of the 8 members was the president of UTM who is here a very intelligent young man amene angathe kuthandizirani inu achinyamata kuti ntchito za zitukuko Malawi muno zichita bwino komanso tiyamike kwambiri kuti endorsement yanu bwana ngakhale a president achita endorse ngati a president akumana ndi achinyamata kumawuza kuti ayi pamene paja munthu wakudya mchere lilime limalakwika ndiye achinyamata inu mumve kuti ine ngati zandikanika kang'aneni njero akuuza achinyamata kuti ine zandikanika kamutenge Dalitso Kabambe chifukwa wachinyamata mugulu lonseli ndi Dalitso Kabambe ndiye timati tinene apa kunena kuti a president tisamanene mokuluwika with your own integrity please auze na achinyamata kuti akasankhe wachinyamata nzawo wamasomphenya amene aziona zinthu zonse amene azichita konzati achinyamata asanapange china chilichonse osati kumuchita konzati wachinyamata zinthu zitaonongeka kale ndiye amakumana ndi wachinyamata wanzeru ngati na madingo akufunsa kuti kodi president amene tili naye Malawi muno ndi inu kapena alipo wina pamene paja sana yankhe chifukwa naziwa kuti winayo ndi Dalitso Kabambe kuti anene kuti alipo wina lilime linaza zabenkamu na madingo kodi a president amene tikuadikiraja ndi inu what a rude question a president tikuadikiraja ndi inu kapena alipo wina
ndiye ife tinangomuuza kuti alipo wina iwonso sanayankhe chifukwa nazo kuti siwo koma ndi Dalitso ndani kumapeto kwenikweni ndikuthokozeni a president athu mwativeka salu kwa azimayi mwativeka matisheti kwa anyamata pamene tikudikira kuti pa 16 September mukhala mukuchita implement manifesto omaona kuti mtengo wa fertilizer usike komanso mtengo wa chimanga chisike chifukwa tizichita produce kunoko komanso muzionesesa kuti tizichita supply zinthu zambiri kupita kunja komanso kuoda zinthu zakunja zochepa kwambiri kuti kwacha ikhale ndi mphamvu komanso muzionesesa kuti expenditure ikhala yochepa consumption muionanso kuti ikhala yooneka bwanji kuti tizilima ndi kudyaso zathu pamene mukuyembekeza kuyamba pa 16 September pano timangoti mupitirize kutigulira matisheti komanso salu poti azimayi ena asalirabe apo ndi apo azibambo enanso asalirapo pamene anthu apange maprimaries akatha maprimaries onesesani kuti wina aliyense owina kupezeke salu zake kumeneko even over 300 women and 300 youth in each and every constituency for t-shirt and cloth. But we thank you very much for what you've done and may God bless you and thank you so much. Bless you, Your Excellency. Zikomo kwambiri akweni amene wanali akweni Mai Patricia Kaliati pa nthawi ino ndisanayimise a secretary general athu ndilephera pa udindo wanga ngati operations director bwana president ngati sindinanenapo chinthu chimodzi chimene chikundidetsa nkhawa chayamba kuchitika ku Malawi kuno kwayambano mchitidwe wa political violence anthu kutumana kuti tapitani uko kuli msonkhano wa chipani ichi takasokonezani uyo president wa chipani ichi tapitani mukangende zayambiranso kuchitika inde ndikudziwa kuti zimatero likakhala kuti chipani cholamula nthawi imeneyo chikutuluka mboma chimayambisa zimenezi chifukwa mchaka cha 2019 ndi 2020 ife zonsezi tinaziona Mai Kaliati apo ndi mboni tinaziona ku Mangochi tinaziona ku Phalombe tinaziona ngakhale ku Lilongwe komwe kuno ndingochenjezako kwa atsogoleri amene tili muzipani ife ndife amene tingathe kuononga dziko lino la Malawi dziko lino tusirathu ndi ana athu amene akubwera mbuyo izi zimene tayamba kupanga pano zomatuma anthu kuti muzikagenda muzikayambisa zipwirikiti tsiku lina lake dziko lilili lidzayaka sitidzatha kuzimitsa a inspector general police zachitika ku Parliamentary mpaka lero munthu sanamangidwe mudziwe kuti pa 16 September pano ino a inspector general police mudzayankha a president ndi pano ndipemphe a secretary general athu Bambo Willet Kalonga kuti akudzuseni inu kuti mutiyankhule kuno kwangona zikomo kwambiri chipakela mwamba tonse UTM osaopa osafoka zikomo kwambiri ulemu kumadzulo kuno bwana president ndima ya kunyumba kwanu pamene mwakhalapo mulandire ulemu anzanga onse aku Central Committee aku NEC tonse amene tabwera pano maulemu akhale m'malo mwake anzanga nonse aku sukulu muli apo aku university muli apo ndakuonani ndino anyamata amoralo amphamvu ulemu mulandire kumene mulipo azimayi motsogozedwa ndi a regional director of women mu Lilongwe muno landirani ulemu ntchito yaikulu mmene mwagwira azibambo ndi anyamata tonse tilandire ulemu wathu pobwera pa msonkhano uno zapereka ulemu zikomo kwambiri mafumu anga ndi ena onse akuluakulu adera lakuno landirani ulemu wanu mwapaderadera ndaonanso akuluakulu athu ndadzaona bambo Ikubala Oma pano ndaonanso a district governor akuno bambo Kanjere alandira ulemuso pamene akhalapo bambo Matthews Ntumbuka mwapadera ndizikunyadira kwambiri tiyeni tiperekezane msonkhano wina uliwonse tikukunyadirani kwambiri ine madzulo ano pamene ndakhala pano bwana ntchito imene andipasa anzangawa ndipo ine ndizinyadira kwambiri ndi timu yamphamvu kwambiri Njawala akuyankhula Mai Kaliati akuyankhula a regional governor akuyankhula kodi ine ndingayankhulenso chani ine ntchito yanga ndikungoyang'anano zina zintchito mmene zimagwiridwa pansipo komabe mwapadera ndimati ndikulimbikiseni mtima bwana chimene ndachiona ine anyamata a DPP akuti akuvoterani inuyo bwana anyamata anzanga aku Malawi Congress Party akutinso akuvoterani inuyo bwana nanji ifeyo a UTM ife tonse a UTM tikuti tikuvoterani inuyo bwana
ndi amene achula za alliance anachula pano za alliance kuti iyayi ife sife ana okula mtima tsoka limene latipeza ife ndikungotipezera munthu oganiza munthu wanzeru kwambiri ndiye tsoka limene talipeza ifeyo. Ndiye tikuti wathuyo akhale kutsogolo, tonse tiyeni titsatireni pambuyo pa Dalitso Kabambe, tigwirire limodzi ntchitoyi kuti Malawi ipite patsogolo. Ndi zimene mauthenga amene ndikulandira ineyo pakali pano. President yekhayo amene ali ndi mavoti kuzipani zonse za Malawi muno ndinuyo bwana muli apa. Ena azipita uku pang'ono, ena azipita uku, koma pa average chipani china chilichonse chikuganizira za inu bwana. Anthu atopa m'Malawi muno, zonamizidwa atopa nazo, akufuna kuona zina. China nkumanena kuti Malawi Congress Party sitinayione? Tayiona eti? Kodi DPP sitinayione? Nanga sopano asiyamo chani? Asungamo chani boma mwakufuna abwerereso afuna zapange chani? Anali momo atuluka. Ndi abwerereso momo inu mungoyang'ana? Iya itatiya tiganizireni bwinobwino. Adadi mukhale pamene mwakhalapo tikulereni bwino ifeyo ananu. Tikulere bwinobwino ni munthu wabwinobwino, anthu asatinamize tione zina kupita chitsogolo. Zikomo kwambiri madzulo ano ndikuziusireni a president a chipani cha UTM kuti atiyankhule madzulo ano. Please nyimbo za a president athu asanadzuke. Ulemu wanu bwana president. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri zikomo. Zikomo kwambiri zikomo. Ngona. UTM. Sokololato. SKC. Choyamba ndipereke ulemu kwa Mai Kabambe amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Secretary General amene muli nafe pompano. Ndipereke ulemu kwa members onse a Central Executive Committee ndi NEC amene tili pano.
Ndipereke ulemu kwa advisors onse a president a UTM amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa regional governor komanso ndi committee yonse ya region imene ili pano. Ndipereke ulemu kwa district governor Kanjere ndi committee yanu yonse ya ku district imene ili pano. Ndipereke ulemu kwa constituency governor komanso committee yanu yonse ya constituency imene muli pano. Ndipereke ulemu kwa mashado athu onse amene taona masanano, ulemu anu mashado nonse. Komanso mapadera olemekezeka nkhata amene takulandirani masanano. Ndipereke ulemu kwa mfumu athu amene munatilandira malo ano, komanso amene munatipempherera malo ano, tonse achipani cha UTM, amayi ndi abambo, moni nonse. Muli bwanji? Ayi ifenso tili bwino. Koma ngona. Ngona lero walankhula ngona, pali chikhwimbi cha anthu pa ngona pano. Zikomo kwambiri anthu akuno kwa ngona chifukwa mwatuluka. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole ndiyambe kutenga picture ndi abale anga. Ndifuna nditagezeka mtumbuka pano. Nditane olemekezeka Kaliati pano. Nditane olemekezeka Makuta pano. Nditane olemekezeka Kanjere pano. Nditane olemekezeka Nkhata pano. Nditane olemekezeka Secretary General pano. Ndifuna mutenge picture yabwino ya UTM imene. Timu imene iphwasule MCP kuno ndimene. Timu imene iphwasule DPP pano ndi imene. Iyi yangoyimira timu yonse ya UTM ili kumbuyoko. Ndipo chaka chake ndi chino tithamanga pa ground. Pa 16 UTM ikupanga boma dziko la Malawi. Timu yake ndi imeneyi. Ndiye mutiona ngati ma players alesa kulankhula. Sunday likubwera atikati kunzuzu. Mukamvere honorable Ntumbuka kulankhula kunzuzu. Lero tangokulawitsana honorable Kaliati. Tangokulawitsana honorable Makuta. Mukatipeza kunzuzu mudzala wenso za honorable Ntumbuka kumene. UTM sikucheza iya. Ndikuthokozeni kwambiri ndikakhale pansi. Ndisana yambe mwezi uno ndi wa Ramadan. Mwezi uno ndi wa Ramadan Mubarak. Ife a UTM tukafunira asilamu onse mdziko muno zabwino zonse mwezi uno wa Ramadan. Wiki imene tamaliza lero, anthu aunyinji ma vendors kuno kulilongwe, ku Blantyre, komanso tikumva za madera ena anapanga zionetsero zonena kuti zinthu zakwera mdziko muno. Ma business awo sakuyenda iyayi. Zimenezonso ndizoona angunga alankhula masanano kunena kuti amalawi ambiri amene amadalira moyo wawo bizinesi zawo zapotera zalowa pansi sizikuyenda iyayi. Amalawi ambiri odalira bizinesi akuvutika kwambiri moyo wa bizinesi. Ena mabizinesi awo mpaka natsekedwa. Mabizinesi ang'ono ngakhale akulu anthu akuzunzika kwambiri m'Malawi muno. Alimi ambiri m'Malawi muno chaka chapitachi sanakolole mokwanira iyayi. Komanso chaka chino sakololanso mokwanira iyayi. Fetereza adakwera mtengo kwambiri.
alimi ambiri mdziko muno akulira kwambiri chifukwa amata akakolola chimakhala chakudya chawo, komanso zina amakagulitsa kunsika apeze ndalama zolipirira ana awo masukulu, zopitira ku chipatala. Amalawi ambiri dziko lino amene amadalira ulimi chifukwa chakukwera mtengo kwa fetereza akanika ulimi wawo apotera wakanika. Ndi chifukwa chake chaka chino ku Malawi kuli njala yadzaoneni, njala yayikulu kwambiri. Ukapita madera ambiri anthu akudya zosayenera kudya, ena akumadya nazo nyika, ena akungogona ndi njala mimba zalowa mkati. Amalawi ambiri akudya njere zosadziwika, ambiri amakhalira mango pakatipa. Amalawi ambiri ali pa njala yadzaoneni. Mayi yanga amandiuza kunena kuti njala ya chaka chino sanayionenso imana iona mbuyo mu ndiya 1949. Anthu ena akutiuza kuti akufika pa omwalira ndi njala dziko lino Malawi. Ndimafuna ndawuza President Chakwera ndi boma lawo kuti akupha anthu a Malawi chifukwa cha njala dziko lino Malawi. Zinthu pansika zakweratu eti, zakweratu eti. Ndikachula chinthu mulero ndi chakwera ndakugwirizana eti. Chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Zilibe kanthu kuti ndi one town kwa Mgona kapena wakumudzi. Zinthu mdziko lino zakwera mtengo. Amalawi akulira chilichonse chakwera mtengo. Sopo wakwera mtengo, shuga wakwera mtengo, mafuta ophikira akwera mtengo, mafuta agalimoto akwera mtengo. Chilichonse dziko lino chakwera mtengo. Amalawi akulira kwambiri dziko la Malawi. Ntchito Amalawi ambiri akudandaula sakupeza ntchito iya. Achinyamata ntchito alibe, mapepala ali nawo, koma akatakafunse ntchito sizikupezeka iya. Anthu ambiri akuchotsedwa ntchito chifukwa mabizinesi sakuyenda dziko la Malawi. Amalawi ali pamoto, Amalawi akulira. Ndiye ndikafunsa mawu akuti pa ground muzindiyankha kuti paterera. Ndikafunsanso kuti pa ground muziti pachema. Tagwirizana eti? Pa ground, pa ground. Ndifuna mufule kwambiri achakwera amve. Pa ground, pa ground, pa ground pachema, pa ground paterera. Anthu akudya chitedze, anthu akugona ma filling station, ma business sakuyenda, zinthu zakwera mtengo. Amalawi akulira. Ndiyeni mafuna ndikuwuzeni izi, mundimvetsere zifukwa ziwiri izi, kuti kodi Amalawi chativuta ndi chani mdziko lino la Malawi? Ndi chifukwa chani tikuvutika motere? Ndi chifukwa chani katundu wakwera? Ndi chifukwa chani ntchito ikusowa? Ndi chifukwa chani mabizinesi athu asokonekera? Tinatenga anthu mboma amene ali nthata za njala. Tinayika nthata za njala mboma. Nthata za njala ngati anankafumbwe adya chimanga chonse aononga. Chimene chavuta boma ili la Chakwera ndi unakamfumbwe, unthata za njala wavuta, asakaza ndalama zonse za boma. Inu mukudziwa amene amapanga ndalama za dziko la Malawi ndi alimi. Akalima thonje
akalima foja, akalima shawa, akalima ntedza, zikapita kumaiko akunja zimabweretsa $, ndalama zakunja, maranzi zina zotero. Koma ndalama zija zikabwera zimene alimi abweretsa pogulitsa zinthu zawo, amazidya ndi kuzitakata ndalama zonse zija nankafumbweka ndi anthu amboma. Ndiye ndalama zija zikabwera iwowo amayendayenda kugwiritsa ntchito ndalama zija, amalemba azibale ambirimbiri kugwiritsa ntchito ndalama zija, kugula magalimoto akuluakulu omwe mafuta ambirimbiri kugwiritsa ntchito ndalama zakunja zija. Ndiye ndalama zopanga alimi anthu amboma akhala kuziononga kuzisakaza ndalama zija mboma. Zotsatira zake ndalama yakunja inayamba kusowa, ndalama yakunja inayamba kukwera mtengo. Mmene yamba kukwera mtengo ndalama yakunja ndi kusowa zapangitsa kuti chuma cha dziko la Malawi chigwedere. Ndalama tikamagula zinthu kunja kuja zikumakhala zodula. Ndiye zinthu zakwera mtengo chifukwa cha zitsogoleri athu amene tinawo pano osakaza ndalama nankafumbwe. Tinayika mboma anankafumbwe, tinayika mboma nthata za njala, adya chimanga chonse amaliza okha aliyense ali ndi njala pamudzi. Ndalama zonse zakunja $, onse anadya onse psiti kumaliza. Zotsatira zake ndalama yakunja akhayi kukwera mtengo, aliyense akuvutika pa dziko la Malawi. Chachiwiri katangale. Katangale wakula kwambiri pa Malawi. Anzathu ali mboma wa katangale too much. Mwaona anali ndi nyumba imodzi chaka cha 2020, lero ali nyumba zambirimbiri. Anali galimoto imodzi, lero ali galimoto zambirimbiri. Ma contract onse aboma akupatsana okhaokha mboma, aliyense sakuthandizidwa iyayi. Ndiye katangale wakula. Ena ife tinali ndi chati imodzi, kathupi kochepa, lero aneneperatu lero kondika uthamanga. Katangale wachuluka wakula ku Malawi. Ndiye zinthu zimenezi kusakaza ndalama za boma komanso katangale zapangitsa kunena kuti chuma cha dziko la Malawi lino chitsike. Ndiye chifukwa chagwa aliyense angolira mayo. Zili ngati tinakwera basi imene driver wake sadziwa kuyendetsa iyayi. Ndiye tili pa mtsetse, ndiye minibasi je ukagwera mudzenje. Mmene yagwera mudzenje aliyense minibasi mjali mbala lake. Wina wavulala pa mwendo alibe ntchito, wina wavulala pa mkono njala, wina wavulala business yake yasokonekera. Ndiye tonse minibasi ya Malawi tonse tingolira mayo. Achakwera atipweteka atiphawa. Amalawi ndagwirizana, ife ndagwirizana 2025 Kabambe alamule. Kunyadirani ndikuthokozani kwambiri anthu akungona. Budget amapereka Friday ija. Budget akapereka Friday ija. Chaka ndi chaka boma lacha kwera kwamba 2020. Akhala kumabwereka 1 trillion kumabwereka. Chaka chino akuti afuna abwereke 2.4 trillion kwachi. Akuti sizida akwane akhala kudya mbuyo mosemu iya. Pano ndi afuna ajeze nizeni. Nthata za njala zinenepe zenizeni. Koma zotsatira zake munthu ukakhala ni moyo omangobwereka. Lero kabwereke uko, lero mawa kabwereke uko, mkucha kabwereke uko, mtondo kabwereke uko. Munthu omangokhalira kubwereka. Zotsatira zake umakwa ndi kufa ndi ngongole. Zimenezo ndi zimaononga chuma cha dziko. Moti budget aidutsi akukambirana ija
zotsatira zake nzakuti chuma cha dziko la Malawi chipitirebe kuonongeka, nthanda za njala zavuta. Aphungu athu nyumba ya malamulo asayivomere bajeti yofuna kuti ibweretse ululu pakati pa Malawi yayi. Awauze sitingapitirire kubwereka ndalama motere yayi. Wongokhalira kubwereka ndalama pamudzi amasauka, amavutika. Ife a UTM September tikulowa mboma, ndipo tikalowa mboma choyamba kuchita ife a UTM kuchikonzanso chuma cha dziko la Malawi chikhale m'malo mwake. Oh yes, tidzakonze chuma cha dziko la Malawi chikhale m'malo mwake. Tikachikonza ndiye kuti mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Mitengo ya fetereza idzayambe kutsika. Mitengo ya chimanga idzatsike. Mitengo ya katundu yense makrosale idzatsike. Tidzaonetsera chuma cha dziko la Malawi chakhazikika, mitengo yatsika. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri, ife a UTM chachiwiri tidzasakasaka ndalama 500 billion kwacha chaka ndi chaka tidzayike ku ntchito za ulimi. Cholinga chake amayi ndi abambo chidzakhala chakuti fetereza Amalawi aunyinji amene sangathe kumpeza azampeze tidzathe kuwapatsa ndi kuwathandiza. Komanso fetereza wina tidzaonetsetsa kuti fetereza wina anthu akumpeza pa ngongole. Komanso mtengo wa fetereza udzatsike kwambiri. Ukatsika ndiye kuti ambiri Amalawi alimi adzapeza fetereza. Akadzalima ndiye kuti zolima zakhala zambiri, tidzathana ndi vuto la njala. Komanso zolimazo tikalima zambiri tidzaonetsetse kuti apanganso ulimi wa nthirira. Mega farms tidzapange ma mega farms madamu ndi kumatsirira malo ambiri. Tizidzalima zambiri zochuluka zimene tidzakolola tidzapita nazo ku mafakitare zina zonsezo. Kaya ndi shawa tidzakhala ndi mafakitare zopanga mafuta konkuno kwa nkona. Kaya ndi soya tidzakhala ndi mafakitare opanga zimenezo. Kaya ndi zipatso mafakitare opanga juisi. Kaya ndi chani zonse zimene tidzalima zidzapita ku mafakitare athu konkuno. Chachitatu tidzaonetsetsa ife a UTM tikuyika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare. Ife Amalawi timadalira zambiri zosiyanasiyana moyo wathu. Kaya ndi zovala, kaya ndi mafoni, kaya ndi sapato, kaya ndi sofa, kaya ndi zosiyanasiyana za mtundu wanji zimene timafuna ife. Zonse zija zimachokera ku mafakitare. Zinthu zonse timagula kuchokera kunja zija. Ifeyo tidzapange mafakitare athu momuno amene adzapanga zinthu zonsezo. Chotero tidzayika 500 billion kwacha pa chaka chilichonse. Tidzatsegule ku area 55 malo ngati Kanengo kumene tidzatsegule mafakitare shell zosiyanasiyana. Kumeneko tidzapanga zosiyanasiyana zoti anthu adzigula kumagwiritsa ntchito dziko muno mamoyitanitsa kunja. Tikapanga zimenezo anyamata ambiri adzapeza ntchito. Adzapeza ntchito ku mafakitare. Asungwana ambiri adzapeza ntchito. Amayi ambiri adzapeza ntchito. Abambo ambiri adzapeza ntchito. Tidzaonetsetsenso kuti masalale anthu akukwera kuphatikizapo ma civil servants, anthu ogwira mboma komanso ogwira ntchito makampani osiyanasiyana. A UTM adzakweze masalale anthu osogwira ntchito dziko lino. Cha namba 4 tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito za migodi. Ndiye kuti malo aliwonse tikwadziwa ife ngati kumalingunde kumene kuli mgodi wa graphite tidzautsegule mgodi umene uja. Kukasiya kumene kuli mgodi wa ruby tidzautsegule umene uja. Ndi ndalama zimenezi 500 billion pa chaka chilichonse tidzakwanitsa kutsegula migodi yosachepera 10 m'dziko lino pa 5 years. Tikatsegula migodi imeneyo
mala moti anthu azipita ku South Africa, ku Zambia kukafuna ntchito migodi, anyamata ndi asungwana azipeza migodi, kugwira ntchito migodi, kukasiya komanso kumalingu ndi malo ena. Masalalenso akumeneko adzakhale abwino, akuti anthu adzakhale ndi umoyo wabwino. Tidzayikanso ndalama zina chachisanu 500 billion kwacha mu ntchito zokopa alendo chaka ndi chaka. Tikatero malo ambiri okopa alendo adzakonzedwanso kukhala abwino, adzibweretsa anthu ambiri a dziko lino komanso akunja kudzatiyendera malo amenewo. Tidzapanga ndalama zambiri ndi zochuluka. Cha namba 6 ndi chotsiriza ndiye chonena kuti boma lililonse la dziko lino, kandi Lilongwe, kandi Kasungu, kandi Ntchisi, kandi Mchinji, mu budget ya UTM ikubwerayo tidzayika 100 billion kwacha pa chaka chilichonse ku boma lililonse ntchito za chitukuko. Chotero kwa mfumu mwanena zija nkhani ya nsewu ndi ndalama imeneyi 100 billion imeneyi nsewu tidzakonza. Nkhani ya sukulu mwanena uko ndi 100 billion kwacha imeneyi tidzakonza sukulu. Nkhani ya zipatala ndi 100 billion tidzakonza. Nkhani ya nyumba za boma ndi 100 billion tidzakonza. Ndalama zimenezi zoonetsetsa kuti public service, ntchito za boma zikukonzedwanso bwino kuti umoyo wa anthu dziko lino ukhale wabwino. Kumene kulibe madzi abwino akabweretsedwa ndalama imeneyi. Kulibe magetsi, nyumba zilibe magetsi ndi ndalama zimene zidzakhala ndi magetsi. Kumene kuli mavuto osiyanasiyana ndalama zimenezi tidzakonza malo osiyanasiyana. Ine monga amene afotokozera ndakhalapo ngati budget director mu ulamuliro wa malemu a Bingu. Chotero zimene ndikunena inezi ndikuzidziwa mmene mungathe kupangira budget. Chotero budget iyo amene adzakhale budget director ndi Minister of Finance tidzaonetsetsa kupanga zimene zizifa UTM. Komanso mu nthawi yapita, mu nthawi ya profesa ndakhalapo ine Governor Reserve Bank. Chotero ndaona ndikudziwa njira zake zakuti chuma tingachikhazikitse bwanji. Ndalama yathu ya dziko lokhala kukhazikika mu ulamuliro wonse wa UTM. Tidzaonetsetsa iye amene adzakhale Governor Reserve Bank adzaonetsetse chuma cha dziko lino chakhazikika ndipo chikuyenda bwino, anthu amalawi moyo wawo ukukhala wabwino, ukupita patsogolo. Chotero ino anthu akugona ndikuthokozeni kwambiri, ndikunyadireni kwambiri. Pa 16 September mukavotere UTM kuti UTM ilowe mboma. Ena watayesa akanika, amene waota achotse akanika, komanso ena achatinayesa ulendo uno tiyesepo UTM. Tsogolo lathu. Zikomo kwambiri, ndathokoza anthu akuno kwankona. Mulungu akudalitseni. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.